Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ayo ikhwah, bapak ibu, adik-adik sedaya jamaah pengausan Ahad pagi yang insyaallah bi'nillahi ta'ala menawi kita ikhlaskan lillahi ta'ala agar kita ngelembak wonten ing masjid punika. Insyaallah kita badhe dados hamba-hamba Allah ingkang badhe dipun cintai dening Allah fi dunya wal akhirah. Barakallahu fikum bapak ibu, masyaallah wonten ing kesempatan injang punika dinten Ahad. Niki Ahad pun napa kliwon niki? Oh baik, masyaallah. Wonten ing Ahad pahing wonten ing hampir pertengahan. Niki pertengahan tanggal pinten? 11. Masyaallah, Ar-Rajab, bulan istimewa, bulan haram. Allah tabaraka wa ta'ala tesih ngambilaken kula panjenengan ngelembak wonten ing mriki di bulan haram, di tempat yang dicintai oleh Allah. Mudah-mudahan ini sebagai bentuk kita memuliakan bulan haram, memuliakan tempat ingkang juga dicintai oleh Allah, sehingga kula panjenengan saged mendapatkan kecintaan juga kemuliaan di dunia sampai benjing wonten ing yaumul qiyamah. Masyaallah bapak ibu, barakallahu fikum, wonten ing kesempatan enjang punika dangu mboten kepanggih panjenengan. Nggih, pun pinten tahun, Pak? Oh, setahun nggih, masyaallah. Alhamdulillah, wonten ing kesempatan enjang punika bapak ibu kula namung pengin kita ingkang lembak wonten ing mriki insyaallah satu kata, satu kesepakatan. Apa itu bapak ibu? Tentunipun kita saestu sepakat bilih gesang kula panjenengan wonten ing donya menika mboten badhe dangu. Sepakat insyaallah. Pramila kita tiang-tiang Jawi bapak ibu niku sampai kemudian ada istilah yang ma'ruf. Bilih gesang wonten ing donya menika namung imbaranipun mampir ngombe apa mampir maam? Nun Mbah Kong, mampir ngombe apa mampir maam Mbah Kong? Nun ingkang paling ma'ruf mampir mangan, mampir ngombe. Bapak ibu jenengan dengan istilah niki, dengan istilah niki sepakat napa mboten? Sepakat mboten? Gesang kula panjenengan wonten ing donya menika mampir ngombe, sepakat? Sepakat? Bapak-bapak sepakat mboten? Kita itu kademen kabeh niki. Sepakat mboten niki? Sing sepakat ngajung, Mbak. Masyaallah, bapak ibu jenengan sepakat, kula mboten sepakat. Sebabnya menapa? Menawi jenengan sepakat dengan istilah kita gesang wonten ing donya menika mampir ngombe, Pak. Niki tentunipun istilah ingkang mungkin paling cocok, relevan niku kalau dumateng tiang-tiang rumiyin sing yuswanipun 100 tahun,
1000 tahun, 700 tahun, 100 tahun, leres. Niki saged masuk istilah mampir ngombe. Tapi kita Bapak Ibu wonten ing umat akhir punika kita gesang paling 3 dosa sekawan dosa 50 pun Pak. Pramila istilah kilih gesang kula panjenengan wonten ing donya mampir ngombe niku pun boten relevan. Lah pasti napa Bapak Ibu ingkang pas napa? Ingkang pas bilih darud dunya darul mamar. Darud dunya darul mamar. Omah donya menika namung omah lewat kemawon. Lewat mboten sempat mampir ngombe. Leres? Leres, Mbak? Kita namung lewat kemawon, mboten kraos. Masya Allah. Maka saking mriki Bapak Ibu, ketika kita sudah sepakat bilih gesang kula panjenengan niku namung sauntara wonten ing donya punika, insyaallah kula panjenengan ugi sepakat bilih tujuan kita gesang wonten ing donya mboten untuk kehidupan donya ingkang sauntara, tetapi untuk kehidupan kita abadiyah bincing wonten ing yaumul qiyamah. Setelah kita sepakat bilih tujuan kita adalah mboten gemerlapnya, mboten kehidupan wonten ing donya ingkang gonjang-ganjing setiap saat akan berubah kondisinya, tetapi tujuan kula panjenengan adalah kehidupan bincing wonten ing yaumul qiyamah Bapak Ibu. Pramila kita ugi sepakat bilih gesang kula panjenengan wonten ing donya kita mboten pengin Mbak. Kita tetes tiang-tiang ingkang cilaka. Mboten pengin kita tetes tiang-tiang ingkang cilaka. Pramila wonten ing mriki wonten ing kesempatan enjang punika, masyaallah, kita namung pengin membahas setunggal kemawon Bapak Ibu. Masalah cilaka. Masalah cilaka. Bapak Ibu, sinten ingkang saking panjenengan ingkang mangertosi surah yang terakhir turun di Mekah? Surah ingkang terakhir turun wonten ing Mekah. Bapak Ibu ingkang saged menjawab angsal doropres. Doropres napa niki? Biasanya enten cetok napa nika? Nah, entong ngeten nggih. Coba Bapak Ibu, sinten ingkang saking panjenengan ingkang mangertosi surah ingkang terakhir turun wonten ing Mekah? Bapak-bapak, nama sinten sing tadi membaca? Namanya siapa Mas? Mas Royan. Masya Allah. Dari mana? Sepanjang sini mawon, bawah Tawangmangu. Masya Allah, Allah yubarik fikum. Tapi Mas Royan, jadi yang ngertos surah terakhir yang turun di Mekah? Masya Allah Mas Royan. Nggih, Pak. Cobi, surah napa ingkang terakhir turun wonten ing Mekah? Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku hijrah wonten ing Madinah. Sebelum hijrah wonten ing Madinah Bapak Ibu. Cobi. Niki kok niki jamaah kalem-kalem sedaya to. Ya Masya Allah, napa dereng do sarapan? Dereng. Masya Allah. Coba Bapak Ibu, surah napa ingkang terakhir turun wonten ing Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah wonten ing Madinah? Ayo naam Bapak Ibu. Mungkin ibu-ibu enten perwakilan jubir. Napa Bu? Surah napa Bu? Surah? Masya Allah, kalem ibu-ibu ngian. Tapi bapak-bapak, alhamdulillah. Nun?
Pak, dipun ngendikaken dening Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullahu taala, bilih surah ingkang terakhir turun wonten ing Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku hijrah wonten ing Madinah adalah surah Al-Mutaffifin. Surah apa Bapak Ibu? Surah Al-Mutaffifin. Cobi Bapak Ibu, cobi saestu. Para ulama ngendikaken Bapak Ibu, sinten ingkang saged betul-betul membaca, menghafalkan, mentadabburi dan mengamalkan awal di dalam surah Al-Mutaffifin, yakin insyaallah dados hamba ingkang sae. Dados hamba ingkang sae Bapak Ibu, insyaallah. Pramila Bapak Ibu niki dados pepeling dumateng kula panjenengan Bapak Ibu. Napa pepelingipun? Ampun ngantos lho Bapak Ibu, ampun ngantos. Kula panjenengan tiyang ingkang sregep wonten ing masjid, sregep ingkang ngaos pengajian, taklim. Tetapi ternyata Bapak Ibu kula panjenengan dados tiyang ingkang masyaallah naudzubillah. Ampun ngantos Bapak Ibu. Pramila wonten ing kesempatan enjang punika Bapak Ibu kula panjenengan insyaallah badhe membaca, mentadabburi, memahami napa ingkang sampun dipun jelaskan dening para ulama dari awal-awal surah Al-Mutaffifin. Mudah-mudahan niki dados nasihat ingkang paling berharga dumateng kula khususipun lan dumateng panjenengan secara umumipun. Allahumma amin. Taib Mas Ryan, nyuwun pangapunten, nyuwun sewu jenengan waosaken surah Al-Mutaffifin 6 ayat kemawon. Siap? Siap Mas? Enten mikrofon. Bapak Ibu sedaya sampun hafal nggih surah Al-Mutaffifin nggih? Sampun. Alhamdulillah, pinter-pinter jamaah mriki niki. Ayo masyaallah. Nggih, cobi nggih putra kita Mas Royan badhe membacakan dumateng kita awal surah Al-Mutaffifin namung 6 ayat kemawon. Insyaallah Bapak Ibu niki dados bekal ingkang sae dumateng kula panjenengan. Monggo ya Mas Ryan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Hasbuk. Masyaallah. Jazakallah khairan. Barakallahu fikum ya Mas Ryan. 6 ayat Bapak Ibu, 6 ayat wonten ing awal surah Al-Mutaffifin. Cobi panjenengan ingkang membawa mushaf napa membawa aplikasi dipun bika surah Al-Mutaffifin, ternyata niku adalah surah terakhir ingkang turun wonten ing Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku hijrah wonten ing Madinah. Bapak Ibu, cobi kita baca ayat ingkang pertama. Naam ya Mas Ryan, dipun ambali ayat pertama. Wailul lil mutaffifin. Masya Allah. Wailul lil mutaffifin. Wailul lil mutaffifin. Coba Bapak Ibu, menawi jenengan bika wonten ing terjemahan wailul lil mutaffifin, cilaka binasa sinten tiang-tiang ingkang mutaffifin. Tiang-tiang ingkang mutaffifin. Napa niku mutaffifin Bapak Ibu? Karena mau kula sampun bahas wonten ing awal, bilih gesang kula panjenengan wonten ing donya punika Bapak Ibu kula panjenengan mboten pengin dados tiang-tiang ingkang cilaka. Mboten pengin, Bang.
Karena kalimat cilaka wonten niku tonton pun cilaka wonten ing donya, cilaka wonten ing alam barzakh, alam kubur, lan cilaka ingkang paling utami binjing wonten ing yaumul qiyamah. Iki masuk sedoyanipun. Pramila kula panjenengan betul-betul harus atas Bapak Ibu hati-hati sekali ampun ngantos kita termasuk tiang-tiang ingkang kalebet wonten ing ayat punika wailul lil mutaffifin. Cilaka sinten tiang-tiang ingkang mutaffifin. Napa niku mutaffifin Bapak Ibu? Napa niku mutaffifin? Cobi ingkang beto terjemahan. Naam, napa mutaffifin? Curang. Curang niku bahasa Indonesia, napa bahasa Inggris, napa bahasa Arab, Pak? Bahasa Indonesia. Menawi bahasa Jawi kita napa? Niki sing tiyang Jawa ngajung, Pak. Nun? Rusuh. Ayo, Masya Allah. Bapak Ibu, wailul lil mutaffifin, cilaka sinten tiang-tiang ingkang mutaffifin. Sinten tiang ingkang mutaffifin? Napa niku mutaffifin? Dijelaskan wonten ing kelanjutan ayat Bapak Ibu. Dikelanjuti wonten ing kelanjutan ayat cobi Mas Royan. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Naam. Terus lanjutnya? Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Masyaallah. Niki Bapak Ibu tafsir penjelasan langsung datangnya dari Allah tabaraka wa taala napa ingkang dipun wastani tiang-tiang ingkang mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Cobi Bapak Ibu dipun waos terjemahanipun sinten ingkang beto terjemahan Bapak Ibu ayat yang kedua ketiga Bapak-bapak enten Mas Sulis. Ayat kedua, orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain mereka minta dicukupkan. Ayat ketiga, dan apabila mereka menakan atau menimbang untuk orang lain mereka mengurangi. Paham Bapak Ibu? Paham? Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Inggih menika tiang-tiang kalau urusanipun dengan dirinya itu harus komplit. Tapi kalau untuk urusan orang lain entet leres. Maka kalau istilah kita Bapak Ibu tiang Jawi, tiang-tiang ingkang mutaffifin, inggih menika tiang-tiang ingkang pukil. Maka leres Bapak Ibu, leres. Sampai-sampai para ulama ngendikaken menawi seorang muslim mukmin saestu memahami ayat punika sampun cekap niki dados peringatan ingkang luar biasa. Sampun cekap Bapak Ibu. Maka para ulama ngendikaken dari 3 ayat punika Bapak Ibu, para ulama ngendikaken sinten tiyang ingkang ketika gesang wonten ing donya punika muamalahipun ruwet maka hidupnya juga akan ruwet dunia akhirat. Lan sinten tiyang ketika gesang wonten ing donya punika Bapak Ibu muamalahipun dengan sesama niku adalah gampil sekeco, maka hidupnya juga badhe gampil sekeco dunia akhirat. Pak, kula rasaken niki ketika riyen kula teng Yaman. Ngertos Yaman, Pak? Ngertos? Ayo, nah sebelah pundi? Iya, Kilen Pancot. Nggih, Pak. Pak, kula riyin kalih Ustadz Burhan niku. Nah, Ustadz Burhan tasih bujang dereng ngrasake berat urip teng Yaman. Ya, kula riyin niku ketika wonten ing Yaman kalih bojo. Gitu. Bojo loro, Pak. Putrane. Nggih.
Niku ketika kula mrika niku beto garwa setunggal, kemudian putra setunggal, kemudian teng mrika lahir melih setunggal. Niku Pak arta gangsal atus sewu cekap sebulan. Cekap Pak sebulan Pak. Nak teng Blombang mriki Pak 500.000 cekap mboten Bu? Bu, cekap mboten? Ya serasa banter-banter kita mboten iki kita rontok piye ngeten. Coba Pak. Mungkin kula panjenengan akan berpikir, king napa kok Bapak Ibu ternyata kula riyen niku masyaallah nggih, walaupun memang griya niku karek nempati, tapi sedaya niku nggih tumbas. Niku gangsal atus lho Pak. Terus kita mriko sing lenang nggih belajar, sing setri nggih belajar. Mboten niku garwane mau belajar mawon. Niku sewulan disukani arta gangsal atus sewu nak dirupiahke. Niku ternyata untuk gesang sewulan Pak cekap. Kenapa cekap Bapak Ibu? Kembali wonten ing ayat punika. Kembali wonten ing ayat punika Bapak Ibu. Napa meniku? Muamalahipun tiang-tiang Yaman niku muamalah ingkang masyaallah luar biasa sekeco Pak, gampil saestu. Terus ketika sebulan niku kita gada napa akhir bulan niku kemudian angsal gaji niku Pak, sebulan gangsal 100.000 niku kita tindak teng peken blonjo nggih namung sebulan sepindah niku mawon. Niku kita teng peken ingkang dodolan nggih tiyang kakung, kita sing blonjo nggih sing kakung. Kemudian ketika belanja niku Bapak Ibu, kemudian sudah kita mau beli nopo, kita datangi niku penjual, misalkan niku penjual nopo sayuran ngeten, kita tangklet niki hadabat bikam ya akhi, ini kentang pinten ya saudaraku. Kemudian dia akan menjawab ya kilo bimietin ya akhi. Ya sekilo itu 200 real. 200 real niku 10.000. Ya, teng mriki kentang pinten? 14 kok ya apal men Bu. Nggih, sekilo napa kali 100.000. Kemudian kita niku ketika mendengar jawaban kali besi bakul kalau Bapak Ibu biasa Pak. Wong Seragen, wong Solo, Karanganyar, ngenyang. Leres. Leres. Leres Pak, ngenyang. Ya akhi ghalin mahal 200. Yalah 150. 150 mawon nggih. Kenyang Pak 150. Loh, tiyang mriko niku Bapak Ibu ketika kita ngenyang mboten nesu, malah masyaallah barakallahu fikum. Berapa kilo butuh? Boleh Pak 150, enggak apa-apa lah. Berapa? 5 kilo. 5 kilo Pak, sudah. Brok. Sampai brok ngenten Pak. Nimbang niku nak mriko mboten brok, mboten. Nanti brok. Nak teng Blombang pripun? Brok. Pripun? Ngeten Pak. Ngeten niki tun kita se kabutan sithik dijoline. Jelimet Pak. Nah mriko mboten, brok. Setelah niku Bapak Ibu kita iseng tiang Seragen pripun? Ya akhi zid. Tambahilah gitu loh. Isen njaluk tambah Pak, wis brok niku tambah. Iya nyop. Tambah Pak. Maka kalau mikir Masya Allah, mungkin itulah Bapak Ibu yang menjadi asbab keberkahan gesang seseorang. Napa niku? Ketika hidupnya, ketika bermuamalah dengan orang lain, dengan muamalah ingkang sekeco, ingkang gambil, maka hidupnya juga akan digambilkan dening Allah. Sinten ingkang ruwet Bapak Ibu? Ugi badhe ingkang badhe ngalami dia keruwetan dunia akhirat. Pramila saking mriki Bapak Ibu niki ayat 3 ayat punika sak temenipun dhamateng tiyang ingkang betul-betul memahami sampun cekap. Terus napa? Nasihat berharga. Kenapa nasihat berharga Bapak Ibu? Karena ternyata para ulama ngendikaken bilih ayat-ayat punika mboten namung sekedar urusanipun kali masalah jual beli takar menakar timbang menimbang. Walaupun dohiripun masalah timbangan takaran Pak. Tetapi ternyata ayat punika niki ayat ingkang mencakup semua lini kehidupan menungso. Cobi Bapak Ibu. Napa niku contone? Napa ingkang kelebet wonten ing ayat punika selain masalah timbang menimbang takar menakar Bapak Ibu? Para ulama ngendikaaken Bapak Ibu yang paling masuk pertama kali ayat punika
adalah ketika, perhatikan, kita sebagai pasangan suami istri. Pripun maksudipun Bapak Ibu? Para ulama ngendikaken Bapak Ibu, ampun ngantos Bapak Ibu kita gesang wonten ing donya, khususipun ketika kita menjadi suami atau kita menjadi istri, ternyata kita dados suami ingkang pukil atau istri ingkang pukil. Pertanyaan Bapak Ibu, mungkin enggak suami pukil? Mas, bon dados suami dereng? Bon, mungkin enggak suami pukil? Mungkin, Masya Allah. Padi, mungkin. Mungkin. Sekarang pertanyaan Bapak Ibu. Mungkin jelas, mungkin sekali Bapak Ibu. Sekarang pripun suami itu dikatakan suami ingkang pukil? Pripun Mas? Pak, suami pukil itu pripun? Oh, jaluk menangi dewi, Masya. Benar Mas. Kalau ketika tanglet tinggi Bapak Ibu, enten sing menjawab Pak. Walaupun niki kadosin jenengan nggih enten sing badhe menjawab ning isin. Pak Ustadz, suami pukil niku menawi entuk napa? Entuk napa? Ayo entuk penghasilan pinten? 1000. Dikeke bojone. Wah, apal Ibu ini. Terus yang 500? Wah, pukil mboten? Mboten apa enggak. Loh niki Bapak Ibu, banyak kemudian orang yang memahami suami pukil niku adalah ketika suami mendapatkan misalkan penghasilan 1000, kemudian sing 800 dikeke sing bojone, sing 200 saiki dhewe niki suami pukil. Leres? Mboten. Wah, alhamdulillah ngeten nggih Bapak-bapak. Leres? Bapak Ibu, kenapa? Karena memang tugas suami niku Bapak Ibu niku mboten memberikan semua penghasilannya kepada istri. Tugas suami kewajibannya adalah memberikan nafkah yang baik dumateng garwanipun. Walaupun memang adat kebiasaan kita tiang-tiang Solo Raya Karanganyar entuk piro langsung leres deh. Mboten juga kata. Bapak Ibu, rata-rata ngeten Pak nyoh, tak kek kabehnya wis. Biasanya ngeten Mbak. Nggih. Sing repot melih Bapak Ibu mengke menawi ternyata sing setri enggak tahu diri. Nyoh Pak, bensin seliter. Wis rasa minggu-minggu nang ndi? Terus ya Allah, akhiripun sing linang mboten saged minggu-minggu Pak ngeten. Gitu. Suwe-suwe sing linang ya stroke. Tetes napa Bapak Ibu ngatos-ngatos, ampun ngantos kula panjenengan ingkang dados suami ingkang pukil atau istri ingkang pukil. Pripun suami pukil, pripun istri ingkang pukil. Suami pukil Pak, menawi suami niku pintere namung nagih haknya dia sebagai suami. Lupa tentang kewajibannya. Mekaten ugi istri ingkang pukil, pripun istri ingkang pukil ketika istri pintere namung nagih hak dia sebagai istri dan dia melalaikan kewajiban dia sebagai istri. Pak, leres Pak, kalau seandainya suami paham kewajibanipun dan melaksanakan kewajibanipun, istri juga mengatakan selesai niku akan dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warahmah. Dan kalau kita jujur mau mengakui Bapak Ibu semua gonjang-ganjing kehidupan rumah tangga niku sebenarnya nggih namung sebabnya namung kalih niki mawon. Mungkin suami pukil atau mungkin istri ingkang pukil. Terus nanti ending akhiripun Pak cerai, pegat. Sebab ketika ditangleti sudah tidak ada kecocokan.
Padahal apa Bapak Ibu? Padahal ternyata mungkin suami pun ingkang salah atau istrinya ingkang salah. Karena tidak memperhatikan kewajiban dirinya masing-masing. Maka dari sini Bapak Ibu ampun ngantos nggih kula panjenengan ingkang masyaallah sregep jamaah wonten ing masjid, ibu-ibu masyaallah ingkang sregep pengaosan dan seterusnya, ternyata kemudian kita menjadi orang-orang yang pukil kita sebagai suami atau sebagai istri. Bahkan mungkin Bapak Ibu kita akan dapatkan napa menika? Kita ingkang suami Masya Allah kadosi secara dohir penampilanipun syar'i, Masya Allah sregep teng masjid, tetapi ternyata istrinipun sering ngeluh gara-gara napa? Gara-gara napa? Gara-gara suami ingkang pukil. Curhat kepada orang lain, yang dicurhatkan sinten? Bojone dhewe. Ampun ngantos Bapak Ibu. Ampun ngantos. Kenapa? Karena kita adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahlikum. Sebaik-baik kalian Bapak Ibu adalah orang yang paling terbaik untuk keluarga. Wa ana khairul ahli, dan saya yang paling baik untuk keluarga saya. Ngertos Bapak Ibu? Pinten garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pinten, Pak? Pinten? Bapak-bapak mboten apa? Pinten garwanipun Rasulullah? 12. Masya Allah. Pinten Mas? Kesupen. Alhamdulillah. Bapak Ibu, pinten? 11. Walaupun sebelumnya ada. 13. Yang 2 tidak jadi. 11. Coba Bapak Ibu. Garwa 11 loh Pak. Ketika ditangkleti pripun, ketika riyen jenengan berumah tangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanya menjawab, Pak. Semuanya menjawab, kana kullu amruhu ajaban. Bahwasanya dulu ketika kula berumah tangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanya menakjubkan. Menakjubkan apa nih, Bon? Omah nggih namung kotak kecilik. Maem nggih namung kormo kali banyu putih. Apa yang menakjubkan Bapak Ibu? Yang menakjubkan inggih menika muamalah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat dan sangat luar biasa. Lho niki dados pepeling lho Bapak Ibu dumateng kula panjenengan, menawi kita namung gadah garwa siji. Nggih to setunggal sedaya niki. Sing kalih ngacung. Mboten enten. Garwa setunggal, Pak. Gak kopen. Sering ngeluh masuk angin. Gara-gara napa? Gara-gara napa, Bu? Gara-gara jeleknya suami di dalam muamalah hariannya, naudzubillah. Naudzubillah, kenapa? Karena sekali lagi ternyata nanti Bapak Ibu bincing wonten yaumul qiyamah bahwasanya perkara yang paling berat urusannya itu bukan kita dengan Allah tabaraka wa taala Bapak Ibu, tetapi urusannya adalah diri kita dengan sesama kita. Dengan sesama kita. Dan tentunya orang yang mungkin paling banyak akan kita zalimi Bapak Ibu adalah pasangan kita sendiri. Istri kita atau suami kita, anak-anak kita, orang tua kita, saudara-saudara kita. Maka Bapak Ibu, orang yang paling bahagia, orang yang paling tentram, orang yang paling nyaman hidupnya dunia sampai besok pada yaumul qiyamah, orang yang paling baik akhlaknya, paling baik muamalahnya. Maka dari sini Bapak Ibu ampun ngantos, ampun ngantos kula panjenengan orang yang Masya Allah aktif di dalam kegiatan dakwah, aktif di dalam Masya Allah di dalam belajar agama, tetapi ternyata saudara-saudara kita, orang-orang terdekat kita tidak merasakan kebaikan dari baiknya muamalah kita. Kenapa? Karena ini masuk dalam konteks wailul lil mutaffifin. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Coba perhatikan Bapak Ibu. Kemudian
pembahasan berikutnya Bapak Ibu adalah apa sebab latar belakang yang menyebabkan orang hidup wonten ing donya punika kok dados tiyang ingkang pukil. Sebabnya menapa? Ayo nang Bapak Ibu. Sebabnya menapa? Pak, Mbahku. Sebabnya menapa? Ternyata tiyang gesang wonten ing donya menika Bapak Ibu kok kathah dados tiyang-tiyang ingkang pukil. Sebabnya menapa? Ibu-ibu? Napa, Bu? Mboten enten sing jawab. Sebabnya menapa? Nggih. Monggo. Karena cinta dunia. Cinta dunia angsal mboten? Gak oleh. Lu oleh no enak. Ayo, apa sebabnya Bapak Ibu? Oh cinta dunia lah, dia cinta kabeh Pak. Itu nah. Apa sebab yang paling utami ketika tiyang gesang wonten ing donya menika Bapak Ibu kok dados tiyang ingkang pukil? Karena niki solusi terbaik Bapak Ibu agar kula panjenengan boten dados tiyang-tiyang ingkang pukil. Cobi Bapak Ibu, jawaban yang paling pas. Karena jawabannya banyak Bapak Ibu. Yang paling pokok, yang paling utami adalah kelanjutan wonten ing ayat tersebut. Kelanjutan wonten ing ayat tersebut. Coba jenengan baca kelanjutannya Bapak Ibu. Apa itu kelanjutannya? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun liyaumin 'adzim yauma yakumun nasu li rabbil alamin. Niki Pak. Niki sebab ingkang paling utami ingkang menyebabkan tiang gesang wonten ing donya niku dados tiang-tiang ingkang pukil. Apa itu? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Napa niku terjemahanipun ya Mas Sis? Ambali 9 melih. Ambali 9 melih. Ayat ingkang sekawan mawon. Baik, Bapak Ibu, sebelum kita bahas antara ayat kalih terjemahan pun pas napa dereng? Pun leres napa dereng? Pak, Bu, niku antara ayat ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun dengan terjemahanipun niku pun leres napa dereng? Pun leres napa dereng? Mas Ulis. Kita ayo wis. Ayo Bapak Ibu. Bapak Ibu, antara ayat dengan terjemahan leres niku secara lafaz. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Tidakkah mereka mengira bahwasanya mereka tidak akan dibangkitkan? Niku secara lafaz, Pak. Tetapi secara makna kurang pas. Teng pundi kurang pasipun Bapak Ibu? Para ulama ngendikaken Bapak Ibu ingkang kurang pas wonten ing ayat atau wonten ing kalimat yadhunnu, dhanna yadhunnu. Dhan yadhun ngira. Para ulama ngendikaken ternyata ayat ataupun lafaz di dalam Al-Qur'anul Karim ketika enten kalimat dhan niku ternyata maknanipun kathahipun niku mboten mengira, tetapi makna ingkang paling kathah maknanya adalah yakin. Sebagaimana jenengan tersekemutan di dalam ayat di dalam surah Al-Qiyamah. Kalla idza balagatit taraqiya wa qila man raqa. Apa kelanjutannya, Pak? Wa dhanna annahu al-firaqa. Kalla
sekali-kali tidak atau sungguh ketika roh sudah sampai kerongkongan, maka akan dikatakan kepadanya siapa yang bisa mengembalikan itu roh. Siapa yang bisa menyembuhkan itu? Sedangkan dalam tafsir yang lain disebutkan siapa yang akan mengangkat rohnya. Kenapa diangkat rohnya Bapak Ibu? Wa dhanna annahul firaq. Karena yakin dirinya akan segera berpisah. Yakin dirinya akan segera berpisah dengan jasadnya. Maka Bapak Ibu dzan wonten ing ayat menika ternyata niku maknanipun mboten mengira, tetapi dzan wonten ing ayat menika Bapak Ibu ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Itu artinya apakah mereka tidak yakin? Memang tidak yakin Bapak Ibu. Maka dari sinilah kemudian para ulama ngendikaken sebab yang paling utami, sebab yang paling pokok, sebab yang paling menyebabkan orang itu pukil gesang wonten ing donya karena lemahnya alias tidak yakin dengan hari kebangkitan. Cobi Bapak Ibu jenengan tingali nggih. Bagaimana kondisi orang-orang musyrikin Quraisy ketika Allah tabaraka wa taala menurunkan Al-Qur'an mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu, kondisinipun inggih menika orang yang tidak yakin dengan hari kebangkitan. Maka tidak lain ketika pamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling gething, sinten? Sinten, Pak? Sinten? Pamanipun Rasulullah yang paling gething dhewe sinten? Dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal. Nah, Abu Jahal ya Abu Lahab gitu ya. Sinten, Pak? Abdul Uzza. Abdul Uzza sing paling terkenal kondang Abu Lahab. Niku mengatakan seandainya yang didakwahkan oleh keponakanku ini bener, karena tidak yakin, Mbak. Saya akan lindungi diriku dari api nerakanya Allah dengan harta dan anak-anakku. Maka dari sini Bapak Ibu, sebab yang paling utami ternyata kalau orang itu tidak yakin dengan hari kebangkitan, pasti jelek. Pasti jelek, Pak. Jenengan ngertos, Pak, negeri Vietnam? Pak, ngertos Vietnam? Pundi? Tan Magetan. Ayo Bapak Ibu. Vietnam, Pak. Kalau gadah setunggal rencang tiang Sragen niku. Riyen kerja teng Vietnam. Dados desain sepatu sing bermerek niku, Pak. Gaji 20 sampai 30 juta. Setahun 2 tahun kemudian sudah karena kondisinya di sana itu berat, akhirnya pilih pulang dados marbot masjid teng Tangen. Daerah Sragen niku. Dengan gaji namung 1,5 mawon. Rela dia. Merekabarkan niki rencang mengabarkan saat teng Vietnam ngertos pripun. Teng Vietnam niku ketika kula nggih salat, kula nggih poso, kula mboten ngombe ciu, mboten zina, niku tiang Vietnam gede-gede, Pak. Pripun gede-gedekipun? Kok gemblung men we? Gemblung. Ngertos gemblung mboten? Napa gemblung niku? Hah? Gemblung pripun, Pak? Jenenge surga ki nang donya iki nikmati. Sing penting orang ganggu liyane. Niku tiang Vietnam, Pak. Kenapa? Karena memang tiang Vietnam niku adalah orang-orang yang ateis. Komunis. Enggak yakin dengan hari kebangkitan, Pak. Maka kesimpulan ini pun Bapak Ibu, menawi tiang niku mboten yakin dengan hari kebangkitan, maka pasti jelek. Pasti jelek. Tetapi Bapak Ibu, warning, dumateng kula panjenengan. Napa menika? Menawi tiyang mboten yakin dengan hari kebangkitan jelek niku normal, mun paketane, Pak. Tetapi menawi enten tiyang yakin dengan hari kebangkitan kok masih jelek, betul-betul ini sudah kelewat batas. Enten mboten? Enten mboten? Pak, tiyang yakin dengan hari kebangkitan ning masih jelek,
Enten mboten? Nun? Enten mboten? Pak ampun kalem-kalem lho, Pak. Enten mboten? Enten. Sinten? Sinten, Bu? Sinten? Pasti kita akan jawab wong kono. Mbak, sinten? Awake dhewe. Duh betul lho, Pak. Ketika kita ditanya, Pak, jenengan gesang wonten ing donya salawase mboten, namung sauntara nggih leres. Terus ajeng temudi pindah teng alam kubur, alam barzah. Teng alam kubur, alam barzah pripun? Nak mboten nikmat-nikmat surga napa percikan-percikan neraka. Leres sampai kapan? Sampai kiamat. Terus pripun? Kita badhe dibangkitkan benjing wonten yaumul kiamah dalam kondisi hufatan uratan ghurla buhma, tidak pakai sendal, tidak pakai baju, tidak dikhitan dan tidak membawa harta sama sekali. Yakin. Lihat pripun, kita badhe dikumpulkan wonten ing padang mahsyar, matahari didekatkan di atas kepala kita cuma 1-2 mil kemawon. Yakin. Lihat pripun, kita badhe langsung berhadapan dengan Allah, tidak ada yang menerjemahkan diri kita dengan Allah untuk mempertanggungjawabkan semua apa yang kita lakukan. Yakin. Setelah pripun, kita badhe kemudian diperintahkan melewati sirat yang dibentangkan di atas neraka jahanam dalam kondisi gelap gulita, banyak cantolan-cantolannya, kemudian jembatan tersebut itu selembut rambut, tajam pedang. Yakin. Pak, kalau panjenengan ketika ditangleti yakin masalah itu, yakin. Tetapi jujur, Pak, ternyata kita masih jelek. Padahal Bapak Ibu bahwasanya bagaimana para sahabatul kiram radhiyallahu taala anhum, mereka sebelum beriman kepada hari akhir, Masya Allah, betul Pak, jelek Pak. Para sahabat niku rata-rata tidak beriman kepada hari akhir. Jelek, gaweane namung gaple, ciu, membunuh. Kalaupun dia anak putuk langsung dikubur hidup-hidup. Niku para sahabat riyin. Ketika sudah yakin dengan hari kebangkitan, maka kemudian menjadi manusia terbaik. Maka dari sini Bapak Ibu monggo saestu monggo bilih kita yang paling pokok, paling utami adalah bagaimana kita bisa meningkatkan pada diri kita keimanan tentang hari akhir. Karena kalau kita sudah kuat keimanan tentang hari akhir Bapak Ibu, yang ada di dalam benak kita ini namung surga neraka, Pak. Apakah ucapan saya akan memasukkan saya ke dalam surga atau mencampakkan diri saya ke dalam neraka? Apakah perbuatan saya ini akan menyebabkan saya dimenjadikan keridhaan Allah di dalam surga atau mendapatkan kemurkaan di dalam neraka? Maka dari sini Bapak Ibu berarti sebab yang paling utami, paling pokok ketika orang gesang wonten ing donya mriku, ketika dia tidak baik, ternyata sebabnya adalah karena lemahnya keimanan tentang hari al-akhir. Maka disebutkan dalam hadis Bapak Ibu. Disebutkan dalam hadis, ajaban liman aiqan bil hisabi ghadan wa huwa la ya'mal. Sungguh mengagumkan atau mengherankan, gumun dumateng sinten? Dumateng orang yang yakin akan dihisab besok pada yaumul qiyamah, tetapi dia kok tidak mau beramal. Tetapi ternyata kok muamalahnya dia tetap jelek. Niki orang yang betul-betul diherankan, gumun. Ada orang yang masih seperti itu. Kalau orang tidak yakin dengan hari kebangkitan, jelek, itu sudah normal, paketan Pak. Tapi kalau diri kita Bapak Ibu sudah yakin dengan hari kebangkitan, sebentar lagi kita akan segera pindah dari dunia, kok kita masih menjadi orang-orang yang jelek, di mana-mana ada masalah, di mana-mana ada problematika. Ini orang yang betul-betul sangat dan sangat disayangkan. Dan ampun ngantos kula panjenengan termasuk orang-orang yang demikian. Allahumma amin. Paham Bapak Ibu? Paham Bapak Ibu? Paham napa mboten? Napa pembahasan kita injang menika? Ampun ngantos Pak, kita gesang wonten ing donya dados tiyang ingkang pukil. Dan masuk pertama kali niku mboten masalah timbangan takaran. Kalau timbangan takaran Pak, mungkin kita niku 2 dina, 3 dina, sepekan, sesasi kita nembe muamalah jual beli. Yang paling utami pokok adalah jangan sampai kita menjadi suami yang pukil atau istri yang pukil. Mungkin ada yang tanya, Pak Ustadz, lah anak bojoku pukil piye? Aku piye? Kudu pukil juga. Ayo nak, pripun Pak?
Kalau seandainya suaminya kok Masya Allah jelek, bagaimana? Apakah istri kemudian juga ikut jelek? Lah. Ampun, Pak. Maka tenuki ketika istrinya jelek, kemudian suami tetap menjadi suami yang baik. Harus Bapak Ibu. Maka kisah orang-orang yang terdahulu sudah cekap Bapak Ibu. Sebagai ibrah pelajaran untuk diri kita. Tentu pun kalau sampun nate serius dumateng panjenengan dengan kisah di dalam surah Al-Mujadilah Mujadalah. Cukap niku tetes nasihat untuk para ibu-ibu. Napa menika? Ketika suaminya Masya Allah ya termasuk jelek. Gimana jeleknya? Suka marah, bahkan kemudian mengucapkan ucapan yang tidak baik kepada istrinya. Kemudian mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mengadu kepada Rasulullah SAW, kemudian Rasulullah menawarkan, terus jenengan karepe piye? Tetep kumpul kali karo jenengan apa pengen pisah? Ternyata sing setri menjawab, saya tetap pengen kumpul dengan suami saya Rasulullah. Saya enggak pengen pisah. Apa sebabnya? Ditanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saya pengen suami saya menjadi pintu terbesar untuk diri saya masuk dalam surganya Allah. Coba Bapak Ibu. Tentunya juga kisah tentang garwanipun Fir'aun. Sinten? Asiyah. Yang mana Masya Allah suaminya seperti itu. Dia tetap menjadi istri yang salihah. Kemudian haknya itu mintanya kepada Allah. Rabbi mli baitan fil jannah. Ya Rabb bangunan kula rumah wonten ing surga ya Rabb. Ya. Maka dari sini Bapak Ibu monggo saestu bilih gesang kita wonten ing donya namung sauntara punika Bapak Ibu saestu bagaimana kita bisa menjadi orang yang terbaik. Kalau kita menjadi suami terbaik, kalau kita menjadi istri yang terbaik. Paham Bapak Ibu? Tesih kaimutan dengan garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama tidak lain adalah Siti Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu taala anha. Tesih kaimutan? Kemutan Bu? Kemutan boten? Kok malah tilem? Kemutan? Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa ingat betul dumateng garwa niku ingkang pertama niku. Sampai memerintahkan kepada istri-istrinya sembelihkan kambing ini untuk kemudian disedekahkan atas nama Khadijah. Apa sebabnya Bapak Ibu? Karena memang Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu taala anha itu istri yang luar biasa. Bagaimana luar biasanya Bapak Ibu? Ketaatannya luar biasa. Loh Pak. Sayyidah Khadijah ini Pak kaya. Tetapi Masya Allah tetap sami'na wa ta'ana dumateng suami, memberikan semua kekayaannya untuk berjihad di jalan Allah. Coba Bapak Ibu, kathah loh di sekarang ini Bapak Ibu, seorang istri ketika misalkan dapat penghasilan sing rontok gede gitu, rontok gede atau imbang dengan suaminya atau mungkin lebih dhuwur dibandingkan suaminya Pak, pripun? Bojone dikempit kok Pak. Ngertos dikempit mboten? Nah, ten mriki enten. Ngertos dikempit mboten, Pak De? Napa dikempit niku? Hah? Wis gak dianggap blas. Pokoknya semua mutlak sing nentokke sing wedok. Sing lanang enggak. Ampun Bapak. Apapun derajat seorang istri tetap dia sebagai istri yang dia tetap menjadikan suami sebagai kepala rumah tangga yang harus ditaati kalau itu adalah kebaikan. Monggo Bapak Ibu, monggo saestu untuk kita menjadi orang-orang yang terbaik dalam sisa-sisa umur kita Bapak Ibu. Ampun ngantos ternyata hidup kita yang tinggal sebentar ini ternyata masih banyak problematika di antara diri kita yang ini akan menjadi sebab apa itu? Hancurnya kehidupan kita di dunia dan hancurnya kehidupan kita besok pada yaum al-qiyamah. Paham insyaallah nggih? Alhamdulillah karena sampun paham nggih pun. Nggih, kula cekapaken ngaten nggih. Mudah-mudahan sedikit sekelumit napa ingkang kula aturaken sebida-bida bermanfaat untuk diri kula kiyambak lan dumateng panjenengan secara umumipun. Tapi Bapak Ibu, enten pertanyaan mungkin sebelum saya tutup?
Betul enten? Masya Allah. Insya Allah mungkin sepulang dari sini semuanya menjadi suami-suami terbaik, menjadi istri-istri terbaik. Allahumma amin. Nggih, matur nuwun Masya Allah. Ya, mudah-mudahan kita di bulan Rajab ini Allah membarik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita di bulan Sya'ban, di bulan Rajab, dan mempertemukan kita dengan bulan Ramadan, dan Allah tabaraka wa taala mengampuni semua dosa-dosa yang kita miliki, sehingga kita badhe menjadi manusia-manusia ingkang badhe bahagia fit dunya sampai benjing wonten ing yaumul qiyamah. Mangkatan matur nuwun, subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.